Nikmat adalah nikmat yang kita rasa dengan anggota tubuh badan kita, baik itu nikmat harta, baik itu nikmat keluarga, kereta, sehat, makan, minum, dan segala kemudahan yang kita dapat. Itu bahagian daripada nikmat yang zahir. Adapun nikmat yang batin adalah nikmat yang diberikan oleh Allah dalam hati manusia, berupa iman, hidayah, ilmu, faham, insaf, khusyuk. Kesemua itu bahagian daripada nikmat-nikmat yang batin. Hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita nikmat yang zahir, sehat walafiat, dan nikmat yang batin. Kita berada dalam majelis ilmu untuk mencari ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang bersyukur atas limpahan nikmat yang zahir dan juga nikmat yang batin. Amin Allahumma amin. Tajuk pembahasan pada hari ini adalah mengenai adab dan juga akhlak. Kepentingan adab dan akhlak. Apa itu adab? Apa itu akhlak? Dan apa kedudukannya dalam Al-Quranul Karim? Ada berapa macam akhlak? Dan apakah faedah atau buah akhlak? Bagaimana mempunyai akhlak? Mungkin itu yang akan jadi pembahasan pada malam hari ini. Ada perbezaan antara adab dengan akhlak. Akhlak itu adalah sifat di dalam hati, sifat kepada jiwa. Ada kalanya sifat ini baik, maka diberi nama akhlak yang baik atau akhlakul karimah. Seperti sifat pemurah, pemaaf, sifat tawadhu, merendah diri, sifat ikhlas, sifat sabar, sifat menahan marah, sifat baik sangka. Kesemua itu adalah sifat-sifat yang baik di dalam hati. Dinamakan akhlakul karimah, akhlak yang baik. Ada sifat di dalam hati ini yang tercela, dendam, hasad dengki, mengumpat orang dalam hati, cemburu dengan kenikmatan yang ada pada orang lain, bakhil, kedekut, benci pada orang, sombong, takabur, ujub. Itu semua akhlak yang buruk atau akhlak yang tercela. Semua itu adalah sifat di dalam hati. Ada kalanya orang punya sifat akhlak yang baik, tetapi tidak dapat diterjemahkan dengan perbuatan. Contohnya, orang yang sifatnya itu pemurah, suka memberi. Tapi karena dia miskin, dia tak boleh melakukan perbuatan memberi karena tak ada apa yang dimiliki untuk diberi. Tapi dia punya sifat pemurah, hanya tidak dapat dilihat karena tidak punya apa yang akan diberi kepada orang lain. Ada kalanya orang punya sifat pendengki. Walaupun dilihat dia berbuat baik kepada orang yang didengki kepadanya, karena untuk melakukan tipu muslihat contohnya, dia simpan di dalamnya akhlak yang buruk walaupun dilihat baik pada orang yang dia dengki kepadanya. Dengan demikian, akhlak itu sifat kepada hati, ada kalanya baik
jika sifat itu baik dinamakan akhlakul karimah, ada kalanya buruk. Bila sifat hati itu buruk dinamakan akhlaqu as-sayyi'ah, akhlak yang buruk. Adapun adab lebih khusus daripada akhlak. Adab adalah sifat yang dipuji pada perbuatan seseorang dan perkataan seseorang. Demikian Al-Imam As-Suyuti dan juga Al-Imam Ibnu Hajar memberikan definisi atau ta'rif pada definisi adab, yang tadi definisi akhlak. Perbezaan antara keduanya, adab itu lebih dilihat kepada perbuatan yang dinampak, sementara akhlak itu sifat hati yang mungkin orang tidak nampak. Perbezaannya, adab tertumpu kepada yang baik-baik sahaja, namun akhlak ada kalanya pada akhlak yang baik, ada kalanya pada akhlak yang tidak baik, bergantung pada sifat orang itu memiliki yang mana daripada keduanya. Oleh sebab yang demikian, di dalam bahasa Arab itu, bila orang tua memukul kepada anaknya yang berbuat salah, katanya nahnu nu'addibuhum, kita mengajarkan adab pada dia. Yani at-ta'dib. At-ta'dib ini boleh diartikan memukul kepada orang yang berbuat salah supaya dia berbuat betul, berbuat baik. Jadi adab ini lebih tertumpu kepada luaran yang dinampak orang, pada penampilan, pada perawakan wajah, pada senyum, pada tutur kata, dan pada perbuatan yang baik-baik, maka ia dinamakan adab. Adapun akhlak, ia adalah sifat kepada hati. Pada kedua-dua ini ada di dalam syariat Islam, baik itu kalimat akhlak ataupun kalimat adab. Kalimat akhlak ada di dalam Al-Quran, juga ada di dalam hadis. Adapun di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang akhlak ketika memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, setelah memulakan surat dalam surat Nun, wal qalami yawma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsuru wa yabsurun bi ayyikumul maftun, sampai akhir surat tersebut. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memuji nabinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Khuluq itu adalah akhlak. Dalam bahasa Arab, akhlak dan khuluq itu sama-sama jamak atau plural. Khuluqun sama akhlaqun. Kalau dalam bahasa Arab namanya jamak taksir. Tak perlu nak explain, sudah susah nanti. Falhasil maknanya adalah akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ketika ditafsirkan tentang ayat ini, tentang kemuliaan dan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhlak yang dipuji oleh Allah, ingin menggambarkan bahwa kepujian seseorang itu di sisi Allah terletak pada akhlaknya. Walaupun ilmu menjadi wasilah kepada seseorang untuk meraih akhlak, walaupun ilmu juga mengangkat darjat seseorang, walaupun ilmu umpama obor atau lampu suluh yang menerangi manusia untuk membezakan mana hak mana yang batil, namun pujian Allah kepada nabinya adalah akhlak yang baik, kerana ada kalanya orang punya ilmu
tapi tidak berakhlak. Tapi kalau orang berakhlak, pasti dia berilmu. Contoh orang berilmu tak punya akhlak. Ilmunya ada, tapi dengki pada orang, maki pada orang. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad SAW disebutkan tentang orang yang mencari ilmu tapi tidak menjaga akhlak? Katanya, man talabal ilma, barang siapa yang mencari ilmu, yakni yang dicari adalah sesuatu yang berharga, ilmu, tujuannya liyumari, untuk pandai dia berdebat, mencari sokongan dan pujian sanjungan daripada orang, atau ingin meramaikan pengikut, tujuan dalam ilmunya, atau mendapatkan habuan keduniaan, atau mencari perhatian orang, maka ia tidak akan mencium bau syurga. Mungkin ilmunya baik, tapi akhlaknya tidak ada. Maka di sini diingatkan betapa pentingnya ilmu bila diiringi dengan akhlak, dan tidaklah ilmu itu bermanfaat jika tidak diterjemahkan dengan akhlak yang baik. Makanya pujian Allah kepada Rasulnya di dalam Al-Quranul Karim, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau berada pada ketinggian akhlak yang agung. Demikian Allah berfirman dalam Al-Quran. Adapun adab disebutkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW dalam beberapa hadis. Katanya, adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, Tuhan saya mengajarkan adab, dan itu sebaik-baik pengajaran yang diajarkan. Dalam satu riwayat yang lain, adibu auladakum thalatha khisal, ajarkan adab kepada anak-anak kamu dengan 3 perkara: hubbu nabiyyikum, cinta nabi kamu; wa hubbu ahli baitihi, cinta ahli keluarga nabi kamu; wa tilawatil Quran, dan mengajarkan Quran. Jadi digunakan kalimat adab. Jadi dengan demikian kita memahami bahwa istilah akhlak dan adab itu adalah istilah syarak, ada dalam Quran dan juga ada dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Di dalam Al-Quranul Karim yang ada lebih kurang 6.660 ayat lebih, akhlak boleh mengambil 2/3 daripada Al-Quranul Karim, melebihi daripada hukum hakam yang hanya beberapa ratus ayat sahaja di dalam Al-Quran membahaskan tentang hukum hakam, baik itu salat, puasa, zakat, haji, nafkah, kahwin, cerai, iddah, waris. Itu semua ayat-ayat yang berbicara tentang hukum hakam. Daripada 6.600 ayat lebih, 2/3 berbicara tentang akhlak dan adab. Ia memberikan gambaran kepada kita bahwa umat yang diturunkan Quran, yang 2/3-nya itu adalah membahaskan tentang adab, umat itu mesti menjadi umat yang menghiasi dirinya dengan adab dan akhlak. Jika tidak, tiada makna pada nisbah Quran kepada umat tersebut jika umat itu tidak punya adab dan tidak punya akhlak. Demikian yang kita memahami daripada banyaknya ayat di dalam Quran yang membahas tentang adab dan akhlak. Apa yang tidak diajarkan adab dan akhlak dalam kehidupan kita oleh Rasulullah SAW, mula daripada kita bangun tidur sampai kita tidur balik, berstatus sebagai apapun juga, mahu berstatus sebagai ayah atau ibu, suami atau istri, ada adabnya yang diajar dalam Quran dan juga dalam hadis Rasulullah.
Mahu berbicara tentang perniagaan, jual beli dan bisnes, ada tunjuk ajar adab di dalam Quran dan juga dalam hadis. Mahu berbicara tentang seorang guru dan seorang murid, ada tunjuk ajar adab pada Quran dan juga dalam sunnah Nabi SAW. Sebagai jiran, sebagai pegawai masjid, sebagai cleaner, sebagai orang yang mencari rezeki, ada semua adab yang diajarkan. Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatta kaifiyatil khara, atau kama qala. Sayyidina Abdullah bin Umar mengatakan, Nabi ini mengajarkan kepada kami adab dan ilmu, maaf cakap, hatta cara buang air pun diajarkan caranya duduk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekecil itu, seprivasi itu diajarkan oleh Nabi SAW, apatah lagi perkara-perkara yang besar. Dalam perang ada adab, dalam damai ada adab, dalam pergaulan dengan orang Islam ada adab, dalam pergaulan dengan non-muslim ada adab, dalam bergaul dengan kawan ada adab, dalam bersikap dengan musuh ada adab. Bukankah dikatakan di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawaddatan wallahu qadir. Bukankah Allah itu mampu untuk menjadikan kamu dengan orang yang bermusuh dengan kamu bertukar akan menjadi orang yang berkasih sayang dengan kamu? Hari ini boleh jadi musuh, esok boleh jadi kawan yang saling mengasihi. Diajarkan dalam kita berselisih untuk bersederhana dan tidak berlebihan. Dalam kita berkawan juga bersederhana dan tidak berlebihan. Ahbib habibaka hawanan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wabghid baghidaka hawanan ma asa ayyakuna habibaka yawman ma. Cintailah siapa saja yang kamu ingin cintai, namun bersederhanalah, mungkin satu hari dia akan menjadi musuh pada kamu. Kalau kamu ingin membenci kepada orang lain dengan sebab-sebab tertentu, bersederhanalah kamu membenci, mungkin satu hari dia boleh jadi kawan kepada kamu. Bukankah banyak ramai kita tengok zaman kita sekarang, hari ini duduk semeja, minum kopi bersama, esok sudah saling mencerca satu dengan yang lain, membuka aib satu dengan yang lain, pasal duduk best friend, dah jadi musuh sekarang, entah lain kelompok lain apa, saling menjatuhkanlah. Bukankah nampak kita juga orang yang dahulunya saling menjatuhkan karena beza kelompok, entah beza warna, beza apapun juga, ketika bersama minum kopi bersama lagi, habis semua apa semua yang dia. Gal bersederhanalah dalam bersahabat dan juga kalau berselisih. Dengan demikian kita memahami istilah Al-Quranul Karim dan hadis Nabi SAW mengenai adab dan juga akhlak. Nabi memberikan kesimpulan atau intipati konten kenabiannya, risalahnya, misinya itu pada akhlak. Sehingga baginda Rasulullah yang diutus untuk membawa agama, disimpulkan konten agama, jantung agama itu akhlak. Beliau bersabda, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus untuk menyempurnakan akhlak. Kan sholat ada, puasa ada, zakat ada, haji, itu kan rukun Islam semua. Kenapa disebutkan dalam hadis ini saya diutus menyempurnakan akhlak? Sama seperti apa yang dijelaskan di awal, jika 2/3 Quran itu
membahas tentang ayat-ayat akhlak yang mendominasi Al-Quran sebagai pertanda betapa pentingnya akhlak di dalam Al-Quranul Karim untuk dimiliki oleh umat Islam. Demikian juga risalah Rasulullah SAW yang menyebutkan jantung pada risalah itu adalah akhlak. Bagaimana kita dapat mempunyai akhlak? Hadirin hadirat, akhlak ini sifat yang baik. Ada kalanya manusia memilikinya tanpa dia berusaha, terus dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itulah yang diminta oleh setiap hamba kepada Allah, meminta rezeki. Rezeki itu namanya akhlak. Rezeki tak selalunya duit. Rezeki tak selalunya anak. Rezeki tak selalunya sehat, tapi rezeki yang terbaik adalah rezeki akhlak. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, Innallaha qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum. Allah itu membagi-bagikan akhlak di antara kamu sama seperti Allah membagikan rezekinya di antara kamu. Kita melihat rezeki orang bezo. Yang satu rezekinya lancar, yang satu rezekinya setengah-setengah, yang satu rezekinya itu rendah. Akhlak itu pun sama. Kadang-kadang diberikan oleh Allah kepada seorang, terus dia punya akhlak yang baik. Ada yang setengah-setengah, ada yang di bawah. Jadi kita memahami daripada hadis ini bahwa akhlak itu ada yang berbentuk pemberian dari Allah, dikasih kepada seorang hamba. Bila ia minta kepada Allah, ya Allah berikan kepada saya sifat pemurah. Ya Allah berikan kepada saya hati ini lembut untuk memaafkan. Ya Allah berikan kepada saya keikhlasan dalam hati dan jiwa. Ya Allah angkatlah sifat buruk daripada hati dan jiwa saya. Jauhkan saya daripada sifat sombong. Dan seterusnya. Itu salah satu upaya kita memiliki akhlak yang baik, atau terelak daripada akhlak yang tidak baik. Ada kalanya akhlak itu dapat kita miliki dengan kita berusaha. Walaupun awalnya kita tak punya. Ada kalanya kita boleh dapat dengan meminta dan dikasih oleh Allah, itu terpulang kepada Allah untuk memberi. Ada kalanya kita berusaha memiliki akhlak tersebut. Jadi dengan demikian akhlak ini terbagi kepada dua bahagian. Akhlak yang diberi oleh Allah dan akhlak yang dicari dengan kita berusaha. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW menjelaskan tentang akhlak yang dicari. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal bir wal bir yahdi ilal jannah wa la yazalu ar-rajulu yataharra as-sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yataharra al kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzdzaba. Hendaklah kamu berlaku jujur, karena jujur itu membawa kamu kepada kebajikan, dan kebajikan membawa kamu ke syurga. Dan jika kamu membiasakan diri berkata jujur, maka kamu akan digolongkan dalam golongan orang-orang yang jujur. Hati-hati kamu daripada sifat dusta, karena dusta itu akan membawa kamu kepada kejahatan, dan kejahatan itu membawa kamu ke neraka. Seseorang kalau membiasakan diri berdusta, maka dia akan dikatakan sebagai pendusta. Jadi pada hadis ini Nabi Adam menyebutkan orang yang membiasakan diri jujur, yakni berusaha, berlatih, tidak mahu dusta walaupun dia berpeluang berkata dusta, tidak mahu menipu walaupun dia ada kemampuan untuk menipu, tapi dia lebih memilih untuk berkata jujur. Kalau seseorang membiasakan diri berkata jujur, berusaha bersungguh-sungguh walaupun sukar,
lama-lama kejujuran itu menjadi sifat sebati bagi dia. Maknanya dia berusaha untuk jujur walaupun dia boleh berdusta. Yang membiasakan diri berkata jujur akan hilang kemampuan untuk berkata dusta. Sebaliknya, seseorang itu membiasakan diri berdusta, sementara dia boleh berkata jujur, tapi dia memilih berdusta dan berusaha untuk tipu saja. Hujung-hujungnya dia menjadi penipu besar, tak perlu pikir untuk tipu orang. Dah sebati. Apa sebab? Dia latih dirinya sebagai penipu. Dengan demikian sifat akhlak yang baik itu boleh dicari dengan usaha tadi, dan juga sifat yang buruk pun demikian. Hendaklah kita melihat kekurangan yang ada pada diri kita pada sifat dan akhlak. Ada di antara manusia yang punya sifat sombong. Latihlah diri untuk tawadhu. Ada orang yang sifatnya kedekut. Latihlah diri untuk memberi walaupun terpaksa, walaupun tidak ikhlas. Ada di antara mereka yang sifatnya suka hasad dengki. Latihlah diri untuk bersih daripada sifat hasad dengki. Apapun sifat yang ada pada seseorang yang tidak baik, untuk menghentikannya maka kita kena melawan dan berusaha. Apapun sifat yang baik kita tidak ada, kita kena berusaha supaya kita memiliki sifat tersebut. Barulah akan mendapatkan sifat yang kita cari pada akhlak itu. Faktor untuk kita boleh mendapatkan akhlak yang baik dan terelak daripada akhlak yang tidak baik adalah Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim bukan kitab untuk dibaca kita mendapatkan pahala pada setiap hurufnya, walaupun itu juga yang dijanjikan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Orang yang membaca Quran itu satu hurufnya ada 10 pahala. Saya tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, tapi alif lam mim itu alifnya satu huruf, lamnya satu huruf, mimnya satu huruf. Maknanya alif lam mim 30 pahala karena 3 huruf. Itu salah satu pemberian kepada orang yang membaca Al-Quranul Karim pada hurufnya. Namun Al-Quranul Karim juga perlu untuk difahami kalau ia adalah kitab untuk difahami dan dihayati serta diamalkan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah perintahkan pembaca Quran supaya bertadabbur. Tadabbur menggunakan akal untuk paham. Tadabbur menggunakan akal untuk menghayati. Tadabbur muhasabah, evaluasi. Adakah ayat yang saya baca ini saya amalkan? Adakah ancaman yang ada dalam ayat yang saya baca ini saya ada sifat yang boleh kena ancaman tersebut? Bila disebutkan ayat-ayat menceritakan sifat-sifat penghuni syurga, adakah saya punya sifat itu untuk menjadi penghuni syurga? Kalau ada ayat-ayat menceritakan sifat-sifat penghuni neraka, adakah saya ada sifat-sifat itu sehingga menjadi ahli neraka? Itu makna tadabbur. Bila kita membaca Al-Quran, hakikatnya kita sedang berbicara dengan Allah atau Allah sedang berbicara dengan kita. Karena Quran ini firman Allah. Kalau kita membaca Quran, maknanya kita berdialog dengan Allah, kita berbicara dengan Allah, atau Allah berbicara dengan kita. Adakah orang bila berbicara kepada kita, lalu kita palingkan wajah kita begini kepada orang itu, bukankah dia akan tersinggung dengan sikap kita tidak memandang kepada orang tersebut, yang ianya adalah sebagai simbol kalau kita tidak mengindahkan, tidak peduli dengan orang itu bercakap? Atau orang itu bercakap kita tutup telinga, bukankah dia juga akan sakit hati juga? Sama.
Orang yang membaca Al-Quranul Karim kalau tidak mahu memahami, menghayati dan azam untuk mengamalkan, khawatir ia tergelincir kepada orang yang memalingkan wajahnya ketika diajak berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah Subhanahu wa taala turunkan Quran kepada kita untuk kita paham dan kita mengamalkan? Bukankah Rasulullah bersabda, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, celaka yang membaca kalau dia tidak mahu bertafakkur. Jadi langkah pertama untuk memiliki Al-Quran, untuk memiliki akhlak yang baik dan yang mulia adalah tadabbur akan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, sebelum memeluk agama Islam, dikenali sebagai seorang yang gagah, keras, dan ditakuti oleh ramai orang-orang Arab. Sehingga beliau ketika setelah masuk Islam dan ingin berhijrah ke Madinah, yang kebanyakan kaum muslimin ketika berhijrah itu senyap-senyap, sembunyi-sembunyi, Sayyidina Umar terang-terang. Katanya, hai kaum musyrikin, esok saya akan pergi hijrah ke Madinah. Siapa di antara kamu yang ingin istrinya jadi janda, anaknya yatim, hadang saya esok, dia kata. Ada yang berani keluar pun nak menghadang Sayyidina Umar bin Khattab. Kegagahan dan keberaniannya itu diakui sehingga orang semua segan dan takut kepada beliau. Keluar daripada rumahnya dengan memegang pedang untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membunuh kepada Rasulullah. Karena dianggap oleh beliau Rasulullah memecah belah orang-orang Arab atau orang-orang Quraisy dengan ajaran yang dibawa oleh beliau. Maka Sayyidina Umar marah, keluar daripada rumahnya, ingin menemui Rasulullah dengan pedang yang ada di sarungnya, dalam keadaan wajah yang marah, berselisih dengan salah seorang. Ditanya, ila aina ya Ibn Khattab, nak ke mana Pak Ibn Khattab? Aku nak bunuh kepada Ashabi ini orang yang maksudnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashabi ini orang yang meninggalkan agama tu nenek moyangnya. Dianggap Rasulullah meninggalkan agama nenek moyang. Saya akan bunuh kepada dia. Kata orang ini, kenapa pasal kau nak bunuh kepada dia sementara kau punya adik perempuan beriman kepada dia? Terkejut Sayyidina Umar ketika diberitahu kalau adik perempuannya beriman kepada Rasulullah, sementara dia sedang ingin membunuh Rasulullah karena dianggap memecah belah bangsa Arab atau orang-orang Quraisy. Ternyata adiknya memeluk agama Islam, patah balik. Tidak lagi dia menuju ke rumah Rasulullah, menuju ke rumah saudara perempuannya. Didengari saudara perempuannya dengan suaminya sedang belajar Al-Quranul Karim dengan salah seorang sahabat Nabi SAW. Daripada luar rumah pintu saudari perempuan Sayyidina Umar bin Khattab, maka ketika ketuk pintu dan didengari suara ketukan itu daripada Sayyidina Umar, sahabat yang mengajarkan Quran terus bersembunyi di dalam supaya tidak kena tangkap oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Masuk ke rumah adik perempuannya. Lembaran-lembaran Al-Quran yang sedang dibaca dan diajarkan tadi masih ada di hadapannya. Kemudian ditamparlah wajah saudari perempuan Sayyidina Umar bin Khattab yang menyebabkan Sayyidina Umar merasa bersalah karena memukul seorang perempuan. Tidak sepatutnya laki-laki pukul perempuan, tapi karena dalam keadaan emosi marah tak terkawal, maka melihat saudari perempuannya itu terkena pukul dan kesan daripada pukulan yang cukup keras, maka tersentuh hatinya dan merasa bersalah akan perbuatannya. Katanya, berikan kepada aku lembaran-lembaran itu. Katanya, engkau seorang yang najis, yakni yang
dianggap masih dalam keadaan kufur. Falhasil dibersihkan dirinya, diambil itu lembaran-lembaran Al-Quran, dibaca oleh Sayyidina Umar bin Khattab yang awalnya keluar daripada rumah dengan narasi benci dan marah kepada Rasulullah, terkesan dengan bacaan Al-Quranul Karim di rumah saudara perempuannya, menjadi luluh hatinya, lembut hatinya, insaf dan menangis ketika membaca Al-Quranul Karim, mengatakan kepada saudari perempuannya, dullani ala Rasulullah, ya, tunjukkan saya ke tempat Rasulullah, ini bawa saya ke rumah Rasulullah SAW. Maka ketika itu sahabat yang bersembunyi yang sedang mengajarkan saudara perempuan Sayyidina Umar keluar, karena melihat nada Sayyidina Umar berubah, maka absyir ya Umar, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah bersabda, Allahumma a'izzal islama bi ahadil umarain, ya Allah, muliakanlah Islam ini dengan salah seorang yang bernama Umar. Yang pertama adalah Umar bin Khattab, yang kedua adalah Amr bin Hisham atau Abu Jahal. Hidayah Allah berikan kepada Sayyidina Umar ibn Khattab. Datang ke rumah Rasulullah, singkat cerita memeluk agama Islam. Apakah menyebabkan perubahan marah itu kepada reda dan bertukar benci menjadi cinta? Quranul Karim yang merubah akhlak Sayyidina Umar daripada benci kepada suka, daripada marah kepada sedar. Dan Sayyidina Umar yang ketika menjadi khalifah setelah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lebih kurang selama 10 tahun. Pada zamannya wilayah Islam ini semakin meluas, tersebar di mana-mana pada kepemimpinan Sayyidina Umar, termasuk ke wilayah Persia yang dibuka pada pemerintahan zaman Sayyidina Umar ibn Khattab. Semakin luas pemerintahan sampai ke Baitul Maqdis yang jatuh ke tangan kaum muslimin pada pemerintahan Sayyidina Umar ibn Khattab. Demikian Sayyidina Umar yang berjaya pada kepimpinannya memperluas wilayah kaum al-muslimin yang ramai daripada wilayah-wilayah itu yang dahulunya bukan Islam, memeluk agama Islam pada pemerintahan Sayyidina Umar. Saya jelaskan selepas azan. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله
Allahumma nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Beliau didatangi oleh salah seorang saingan namanya Aqra' bin Habis atau Uyainah ibn Husain, didampingi oleh Uthman ibn Hunayf. Mengatakan kepada Sayyidina Umar, si Aqra' bin Habis ini atau Uyainah, "Ya Amirul Mukminin, engkau ini orang yang kedekut dan tidak adil dalam memimpin." Coba bayangkan, ini seorang biasa, dia mengatakan kepada Sayyidina Umar yang berjaya membuka ramai wilayah, berhasil dalam memimpin selama 10 tahun lebih, ada salah seorang daripada mereka yang nakal dan mengatakan kepada Sayyidina Umar, engkau tidak adil, engkau kedekut, dan engkau tidak betul dalam memimpin. Kalau ini bawahan kepada atasan berkata demikian, mungkin akan kena halau dalam 24 jam atau mungkin untuk spot dia kena halau dia. Ini berkata kepada Amirul Mukminin Umar. Ketika nampak pada wajah Sayyidina Umar itu marah, sebelum diluahkan kemarahan, diingatkan oleh Uthman bin Hunayf yang ikut menemani pertemuan itu atau menjadi saksi pada pertemuan itu. Katanya, "Ya Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah telah berfirman kepada nabinya dalam Al-Quran, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin." Ambillah maaf, perintahkan orang berkata yang baik, dan berpalinglah kamu daripada perangai dan sikap orang-orang yang bodoh. Ini orang berkata kepada kamu adalah orang yang bodoh, yang diperintahkan untuk tidak melayan dengan kebodohan juga, tapi diperintahkan untuk berpaling. Itu perintah Allah kepada nabinya, itu juga jadi perintah kepada kamu. Yang ketika itu Sayyidina Umar sedang marah, namun belum terluahkan marah itu, dengan teguran Uthman bin Hunayf akan satu ayat yang dibaca, Sayyidina Umar mengulang-ulang ayat itu, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin, untuk meredakan kemarahan, macam ubat itu yang mengurangkan sakit, painkiller. Tapi ini guna Quranul Karim. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Kemarahannya reda sedikit sampai Sayyidina Umar itu tak marah kepada lelaki tadi yang mengatakan demikian, yang itu boleh kena sebab, boleh kena rotan, boleh masuk penjara orang itu, karena berkata kata-kata yang tidak sopan kepada Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Hikmah yang kita perlu ambil di sini adalah sifat marah itu akhlak yang tidak baik, tapi dia boleh reda dan hilang dengan Al-Quranul Karim. Itu yang saya katakan di awal tadi, bahwa untuk kita mendapatkan akhlak yang baik, sumbernya itu adalah Al-Quran Al-Karim. Hadirin hadirat, ada seorang ulama namanya Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad salah seorang ulama besar dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, pakar dalam ilmu hadis, menjadi rujukan kepada ulama-ulama yang lain. Tetapi yang banyak tidak diketahui tentang Fudail ibn Iyad adalah latar belakang beliau. Orang mengenalinya sebagai ulama, tapi latar belakang beliau itu berasal daripada seorang perompak.
Beliau seorang perompak yang masyhur awalnya, sehingga dikenali oleh ramai para kafilah-kafilah yang bermusafir, mengelak daripada waktu-waktu dan kawasan-kawasan dan wilayah-wilayah yang menjadi rawan untuk menjadi tempat perompakan yang dilakukan oleh Fudail bin Iyad. Sehingga mereka itu kalau nak pergi bawa barang perniagaan berhati-hati, jangan lalu sini, nanti Fudail bin Iyad akan tangkap kita. Satu hari Fudail bin Iyad ini dia suka kepada seorang perempuan. Maka satu hari dia panjat dinding rumah untuk masuk dalam rumah perempuan itu. Ketika menaiki dinding dan di antara, di tengah-tengah, ini daripada luar, ini masuk dalam lah. Ketika berada di atas, terdengar bacaan Quran daripada dalam rumah itu. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillahi wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang-orang yang beriman agar supaya hatinya itu khusyuk, takut ketika dibacakan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran, ketika disebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala? Bukankah sepatutnya dia insaf? Bukankah sepatutnya dia sedar? Bukankah sepatutnya dia bertaubat? Bukankah sepatutnya dia berhenti daripada perbuatan dosanya? Satu ayat dibaca daripada rumah tersebut, sementara ini orang dikenali dengan seorang yang banyak melakukan jenayah dan pada waktu itu sedang akan melakukan perbuatan jahat. Namun Al-Quran menyentuh kepada hatinya ketika ayat itu didengar olehnya, dan dia berhenti di antara dua dinding itu, di tengah-tengah dinding itu. Katanya, bukankah sudah tiba waktunya bagi orang beriman untuk hatinya khusyuk ketika disebut nama Allah? Katanya, dia kata, ya Allah, sudah tiba waktunya. Sudah tiba waktunya untuk khusyuk, untuk insaf, untuk bertaubat. Dia lompat balik pergi ke sebelah luar, bukan lagi masuk ke dalam rumah perempuan tersebut, dalam keadaan dia insaf, sedar, menangisi akan perbuatan-perbuatan yang pernah dilakukan sebelumnya daripada perbuatan jahat, membawa dirinya malam tersebut ke satu rumah tanpa penghuni, dan dia masuk menangisi perbuatannya tanpa disedari. Rumah yang dia masuk ke dalamnya, rumah itu kosong, macam gubuk lah, macam tu, rumah usang, rumah lama. Sedang dia menangisi perbuatannya, didapati kafilah sedang berehat di kawasan tersebut tanpa menyedari kalau di dalam ada Fudail bin Iyad. Kafilah itu sedang rehat di kawasan tersebut. Kemudian satu mengatakan, hai kafilah, jom kita sambung perjalanan kita malam ini. Kata satu orang mengatakan daripada kafilah itu. Yang lain pula mengatakan, jangan, nanti dijumpa oleh Fudail bin Iyad, maka kita kena rompak dengan dia. Sementara Fudail bin Iyad ada dalam rumah tu. Fudail bin Iyad, ya Allah, katanya, orang pun takut kepada saya untuk kena rompah, walaupun saya tidak seperti itu kali inilah, maksudnya. Saya pun sudah bikin takut pada orang. Alangkah dosanya saya ini mengganggu orang lain. Dia buka tingkap daripada rumah itu, berkata, hai kafilah, jalanlah kamu malam ini, tak mengapa. Sesungguhnya Fudail bin Iyad sudah insaf dan bertaubat. Berubah, insaf, menjadi ulama besar sampai hari ini. Tak ada mana-mana ulama melainkan ketika mengambil ilmunya akan lalu kepada Fudail bin Iyad. Satu ayat merubah seorang perompak menjadi orang alim. Kekuatan Al-Quranul Karim amat luar biasa, dengan syarat kalau dibaca dengan tekun, tadabbur, dan juga penuh penghayatan dan azam untuk beramal.
Dalam Al-Quranul Karim juga Allah mendidik kepada hamba-hambanya daripada sifat-sifat mazmumah untuk memiliki sifat-sifat mahmudah. Daripada sifat kedekut menjadi sifat pemurah, daripada sifat pendengki menjadi sifat pencinta, daripada sifat marah kepada sifat sabar, daripada sifat dendam kepada sifat memaafkan. Demikian seseorang yang ingin menghiasi dirinya dengan sifat yang mulia melalui Al-Quranul Karim. Jika tidak, tak ada yang akan menempatkan seseorang itu dekat dan mulia di sisi Allah kecuali akhlaknya. Akhlak bukan dinilai dengan pakaian. Akhlak bukan dinilai dengan songkok dan serban. Akhlak bukan dinilai dengan jubah atau coach atau apapun jenis pakaian yang dipakai. Akhlak adalah sifat di dalam hati yang diterjemahkan melalui perbuatan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan seorang lelaki yang mulia, namanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Siapa yang tak kenal beliau? Satu hari beliau marah, murka dengan salah seorang kerabatnya, namanya Mistah. Disebabkan oleh kerana Mistah ini membuat fitnah terhadap putri Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Siti Aisyah. Mistah ini keluarga Sayyidina Abu Bakar yang miskin, yang nafkahnya yang bagi Sayyidina Abu Bakar. Orang yang diberi nafkah, orang yang sama dia memfitnah. Agaknya macam mana sikap Sayyidina Abu Bakar kepada Mistah ini? Kalau orang yang diberi makan minum, yang dijaga kesejahteraannya, justru dia menikam daripada belakang. Maka ketika dapat tahu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kalau Mistah adalah salah seorang yang memfitnah putri tercintanya dan istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Abu Bakar geram dan marah. Katanya, mula hari ini aku tak akan bagi kepada dia. Kelas peruntukan stop. Dan dia bersumpah, wallahi saya tak akan bagi lagi kepada dia. Mungkin dari segi kewajaran, secara emosi, siapa yang tak marah kalau difitnah? Apatah lagi kalau orang fitnah itu yang diberi segala kemudahan dan juga ihsan. Tidak. Kalau zaman kita sekarang mungkin sudah report pergi polis ini. Biar dia masuk dalam lokap situ. Padan muka dia. Siapa suruh fitnah? Yang dicari kepuasan di dalam hati dan jiwa. Coba kita tengok macam mana Allah mahu mendidik kepada seseorang yang sedang beremosi dan marah dan melakukan perbuatan yang merugikan kepada dirinya dan merugikan kepada orang lain. Merugikan kepada dirinya kalau dia biasa memberi lalu dihentikan pemberian, maka dia menghentikan pahala pemberian. Yang kalau dia beri dapat pahala, kalau dihentikan dia tak mendapat pahala. Merugikan orang lain itu orang susah. Kalau tidak diberi, macam mana dia akan survive dalam hidup? Tanggung jawab family dengan family. Sebagian orang mengatakan orang lain ada boleh dibagilah. Kalau Allah tidak mahu seseorang itu menyimpan dengki benci kepada saudaranya atau kepada kerabatnya, turun firman Allah menegur Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Coba Sayyidina Abu Bakar itu
dalam surat An-Nur, qala wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ayyutu ulil qurbah. Jangan sekali-kali orang yang diberi harta lebih bersumpah untuk tidak memberi kepada kaum kerabat. Tidakkah mahu orang ini dengan memberi kepada kaum kerabat untuk diberi ampun oleh Allah Subhanahu wa taala? Kata Sayyidina Abu Bakar, ya Allah, saya mahu itu pengampunan. Saya akan beri balik itu Mistah. Saya bayar kafarah sumpah yang saya sumpah untuk tidak memberi kepada dia. Apa yang merubah Sayyidina Abu Bakar Siddiq daripada marah kepada tidak? Daripada hasrat memutuskan pemberian untuk sambung pemberian Al-Quranul Karim. Jadi kita berinteraksi dengan Al-Quran ketika membaca, dengan kita mengukur, saya buat atau tidak, saya ada di situ atau tidak, sifat mazmumah saya punya atau tidak. Itulah baru makna kita membaca, menghayati kepada Al-Quran Al-Karim. Jika tidak, boleh jadi Quran itu melaknat kepada si pembaca. Kalau pembaca tidak mahu menghayati, rubba qari al-Quran wal Quranu yal'anuh. Ada kalanya pembaca Quran itu dilaknat oleh Quran yang dibaca. Apa sebab? Quran suruh jangan mengumpat, dia mengumpat. Quran suruh jangan dusta, dia berdusta. Quran suruh jangan tipu, dia tipu. Demikian beberapa hal yang terkait dengan bagaimana untuk meraih sifat yang mulia, akhlak yang mulia melalui tadabbur akan Al-Quranul Karim. Yang terakhir sebagai penutup, untuk kita dapat meraih akhlak yang mulia ini, Quran yang saya maksudkan tadi adalah termasuk ilmu lah, karena sumber ilmu adalah kembali kepada Al-Quran, termasuk kepada hadis Rasulullah SAW, termasuk sirah Nabi SAW. Yang kedua yang perlu kita perhati untuk memiliki sifat yang mulia dan juga terelak daripada sifat yang tercela, lingkungan. Yang dimaksudkan lingkungan di sini, sahabat, handphone, environment. Dengan siapa kita bersahabat? Sahabat zaman kita sekarang tidak terhad kepada sahabat yang nyata, yang depan mata. Ada orang bersahabat dengan AI. Dia kalau ada muskil otaknya kan, aku nak tanya dengan siapa ya? Ustaz ini dia tak betul dia itu. Ustaz tu merepek dia. Ustaz yang itu tu dia geng sebelah sana tu. Okay. Ustaz satu lagi ni, oh itu benderanya lain itu. Tak jumpa ustaz yang betul. Ustaz ChatGPT betul. Pasal tak ada bendera, tak ada kelompok, tak ada apa. Yang letak isi dalam tu siapa dia tak tahu. Ustaz AI, Ustaz ChatGPT, dan dia seronok mendapatkan. Itu tahu kan ada satu pernah tengok berita itu, ada satu orang dia mahu melangsungkan perkahwinan dengan makhluk yang dibuat oleh AI. Khayal, dibentuk gambar macam tu, ada bentuk orang, bentuk cantik macam tu. So dia kalau ingin mengeluh, dia keluh dengan dia, dia pun rayu. Dia bagi jawaban, pandai merayu. Oh, pandai dah, expert. Jadi orang dibikin hidup dalam khayal, bukan dalam alam nyata. Dibikin otaknya berkhayal, jadi tak berfungsi dengan waras akal fikiran. Zaman ini untuk generasi sekarang ramai akan menjadikan ChatGPT atau AI rujukan berbandingkan untuk pergi ke pejabat mufti. Dia akan satu hari akan kosong untuk pejabat mufti untuk orang datang bertanya fatwa, karena orang akan pergi ke fatwa yang online sebenarnya. Download AI, khalas bagi jawaban semua dia boleh buat.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini termasuk lingkungan, termasuk sahabat. Dengan siapa kita bersahabat? Bukankah zaman kita sekarang orang kalau duduk suami istri lebih banyak dia berinteraksi dengan handphonenya berbandingkan dengan pasangannya? Kalau sarapan ke, malah makan siang, malah makan malam, kadang-kadang pergi restoran, makan family gathering, tapi masing-masing dengan handphonenya semua. Direnggangkan hubungan, dijadikan manusia bergantung kepada alat-alat teknologi lebih daripada berinteraksi dengan manusia yang ada ruh, yang mempunyai hubungan dengan kita. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW berbicara tentang lingkungan dan pengaruhnya kepada orang yang hidup di lingkungan tersebut. Hadis yang diriwayatkan dalam kitab Riyadhus Shalihin, hadis ini cukup masyhur, yang orang membunuh 100 orang itu kan, dan dia insaf ingin bertaubat, datang kepada seorang alim, katanya saya sudah bunuh 100 orang dan saya ingin bertaubat, adakah dosa saya boleh diampunkan? Katanya, siapa yang menghalang untuk taubat kamu itu tidak diampunkan dan tidak terima? Siapa boleh menghalang? Ya, taubat kamu boleh diterima dengan satu syarat. Apa itu? Kamu tinggalkan negeri kamu, pindahlah ke negeri sebelah sana, karena di sebelah sana ada orang-orang yang saleh beribadah kepada Allah, duduklah kamu dengan mereka. Orang yang alim ini tahu pembunuh ini berasal daripada satu wilayah yang daerah itu ramai pembunuh, hidup di lingkungan para samseng, hidup di lingkungan para jenayah, para penjenayah, sehingga lingkungannya membentuk karakter kepada orang ini untuk menjadi pembunuh. Sikit masalah nak bunuh, sikit masalah nak bunuh. Kalau zaman kita sikit masalah report polis, sikit masalah report polis. Maafnya bila? Nak sabarnya bila? Kenapa menjadi kepuasan kepada kita menghadapi dengan orang yang bersalah report polis? Tapi itu kan boleh, segi undang-undang boleh. Yang saya soal, maafnya itu untuk siapa? Yang Allah suruh kita dalam Quran untuk memaafkan orang yang bersalah, untuk siapa itu yang disuruh memaafkan? Untuk sahabat Nabi saja. Yang disuruh kita untuk sabar dan tidak membalas keburukan dengan keburukan, dan tidak melayan kepada orang yang berkata dengan tak elok kepada kita, itu siapa yang patut praktis itu semua? Hanya Sayyidina Abu Bakar saja, wala Sayyidina Umar saja? Itu Quran kan untuk kita juga. Sifat memaafkan itu bukan untuk Nabi dan sahabat saja, untuk kita juga. Ini kita saman. Oh. Tunggu dulu bro, akhlak itu akan diletakkan di mana? Kalau sikit-sikit report polis, sikit-sikit saman. Faham tom? Maka dalam hal ini lelaki tadi disuruh untuk berhijrah daripada tempat lingkungan yang banyak orang-orang tidak baik kepada sebelah sana. Di situ banyak orang-orang baik. Apa sebabnya? Kalau duduk dengan orang-orang yang baik, lingkungannya baik, orang boleh berubah menjadi baik. Bukankah yang banyak mempengaruhi kepada perangai dan sikap serta sifat itu adalah pergaulan dan persahabatan? Sebagaimana di zaman sekarang saya katakan tadi, persahabatan tidak bersahabat dengan manusia, tapi bersahabat dengan handphone juga, dan juga alat-alat teknologi yang canggih zaman ini. Generasi kita dan akan datang akan terancam dengan lingkungan alat-alat teknologi seperti ini dan media sosial. Coba kita tengok konten-konten yang dibuat oleh anak muda dalam TikTok. Bukankah menjatuhkan marwah? Bukankah anak-anak gadis buat satu persembahan dan konten yang tidak mencerminkan sebagai budaya orang Melayu, atau apatah lagi sebagai seorang Muslim?
dengan penampilan, dengan gerakan, dengan macam-macam yang hanya untuk mendapatkan subscribers, wala untuk mendapatkan like, dan seterusnya. Dan untuk kita memiliki akhlak yang baik, perhatikan lingkungan, perhatikan persahabatan, perhatikan laman web apa yang kita kunjungi pada kita punya alat ini. Yang terakhir, untuk kita dapat memiliki sifat dan akhlak yang baik, kaji, baca, hayati sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bahagian yang ini panjang untuk dibahaskan berkenaan dengan bagaimana membentuk identiti sebagai muslim berakhlak dengan menjiwai akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan oleh Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kalau saya sebagai seorang suami, apa yang patut saya warisi daripada sifat Rasulullah sebagai seorang suami? Kalau saya sebagai seorang kawan, saya akan cari apa yang patut saya ambil dan saya hayati daripada sifat Rasulullah sebagai kawan. Kalau saya sebagai seorang peniaga, saya akan kaji Rasulullah itu apa tunjuk ajarnya kepada para peniaga. Kalau saya ada masalah dengan istri saya akan tengok macam mana Rasulullah berhadapan dengan istrinya kalau bermasalah. Adakah maki? Adakah mengkeruhkan keadaan? Atau dia sabar? Atau dia tahan, atau dia kawal emosi itu? Saya akan ukur perbuatan saya pada apapun yang saya lakukan untuk saya punya akhlak yang baik dengan saya membaca sirah Nabi Muhammad SAW dan saya kaji sirah itu untuk saya amalkan apapun status yang saya ada. Kalau saya bermasalah dengan orang, dengan jiran, dengan orang yang mendengki kepada saya, apa akhlak Nabi SAW kepada orang yang mendengki dan membenci kepada Rasulullah SAW? Dengan begitu seseorang itu akan hidup bersama dengan Rasulullah melalui akhlak Rasulullah yang dihayati dan dipraktiskan dalam kehidupannya. Ia akan hidup sentiasa rapat dengan Rasulullah di dunia melalui akhlaknya, di akhirat untuk mendapatkan kedudukan yang paling hampir. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat, siapa dia? Orang yang paling baik akhlaknya. Kata Nabi SAW, mesti akhlak menjadi pembangkit kepada seseorang untuk hampir dekat dengan Nabi. Maknanya kalau dekat dengan Nabi itu apa? Di tempat yang paling tinggi lah. Mana ada tempat dekat dengan Nabi tak tinggi, sementara Nabi berada di tempat yang paling tinggi. Kenapa tidak dikatakan orang paling dekat dengan Nabi, orang yang paling jaga salatnya, yang jaga pergi ke masjidnya, wala sedekahnya, wala puasanya, walaupun itu dituntut juga. Tapi kenapa akhlak? Supaya kita memahami bahwasanya antara ibadah terbaik itu adalah akhlak. Orang salat tak jaga akhlak, tak guna pada salatnya. Orang puasa tak jaga akhlak, tak guna pada puasanya. Bukankah Nabi bersabda dalam hadis, berapa banyak orang salat tapi tak dapat apa-apa fadilah pada salatnya kecuali letih sahaja. Berapa banyak orang puasa tak dapat apa-apa pahala disebabkan melainkan hanya haus dan lapar sahaja. Disebabkan puasa maki orang, puasa mengumpat orang, puasa nak berkelahi dengan orang. Dengan demikian suratul ibadah, gambaran ibadah itu mesti diterjemahkan dengan hakikatul ibadah. Hakikat ibadah apa itu? Terjemahan ibadah melalui akhlak. Jangan terpedaya dengan pakaian seseorang, jangan terpedaya dengan pangkat seseorang, jangan terpedaya dengan gelaran seseorang, jangan terpedaya dengan indahnya percakapan seseorang. Ukur pada akhlaknya, ukur pada nilai-nilai murninya. Jika nampak orang bergelar, berpakaian sempurna, pakaiannya pakaian Islami contohnya, tapi mulutnya maki orang, rendahkan orang, mengumpat orang, menjatuhkan orang, komplain orang,
nilai seseorang terletak pada akhlaknya. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, athqal ma yudha fi mizan al-mu'min yawm al-qiyamah al-khuluq atau al-khuluqul hasan. Perbuatan yang paling memberatkan pada timbangan orang beriman nanti di akhirat adalah akhlak yang mulia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita akhlak yang baik. Mudah-mudahan hati ini dibuka oleh Allah untuk memahami rahasia Al-Qur'anul Karim, supaya kita dapat bercermin dengan Al-Quran, baca dapat pahala, paham untuk bertafakkur, azam untuk mengamalkan. Birahmatika arhamar rahimin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita dalam majlis ini. Dan di antara doa Nabi yang diajarkan kepada kita untuk meminta akhlak, katanya, Allahumma hdina li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anna sayyi'aha fa innahu la yusrifu anna sayyi'aha illa anta. Ya Allah, tunjukkanlah kami kepada akhlak yang mulia, karena tiada yang dapat memberi petunjuk kepada kami akan akhlak yang mulia kecuali Engkau. Dan jauhkanlah kami daripada akhlak yang hina, karena tiada yang dapat menjauhkan kami daripada akhlak yang hina kecuali Engkau. Allahumma jal jama'na hadha jama'an marhumah wa tafarrugana min ba'dihi tafarrugan ma'sumah wa la taj'ala wala minna wala hawalaina syaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Rahman Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.